Awalnya cuma mau nyuci baju, malah dapat cewek dari mesin cuci. Jadi cowok ini iseng minta bir ke mesin cuci. Beneran keluar. Kata kakek-kakek di sana, itu mesin bisa ngeluarin semua permintaan. Dari situ cowok ini makin jadi, minta duit, dapat, minta jas, dapat, minta cewek cantik, dapat juga. Tapi semua cuma bertahan sehari. Tetap nekat, dia terus minta cewek-cewek baru. Sampai mantannya tahu dan ngamuk, berantem sama salah satu cewek hasil mesin. Kakek tadi sempat ngingetin, jangan minta manusia. Tapi cowok ini cuek. Pas balik, ceweknya udah pergi. Dia sedih, tiba-tiba dia pingsan depan mesin. Terus bangun-bangun udah ada di dalam mesin cuci. Dan di situ dia sadar, jangan-jangan dia sendiri cuma hasil permintaan mantannya. Artinya umurnya tinggal sehari doang.